Компетенциялар уонна навыктар биһиги олохпутугар хайдах дьайалларый диэн уонна тоҕо биһиги сүрүн ирдэбил быһыытынан мин эһиэхэ тиэрдэ сатыыбын диэни тустаах холобурга олоҕураммыт мин эһиэхэ билигин быһааран көрдөрүөҕүм. Били бастакы видеоҕа эппитим курдук өссө биирдэ хатылыахпын баҕарабын. Киһи ханнык үөрэх тэрилтэтигэр үөрэммитэ улахан суолтаҕа ылыллыбат. Ханнык бу орто үрэхпит туу, үрдүк үрэхпит туу ханнык маркалааҕа, то есть кини МГУ буолара дуу, СВФУ буолара дуу, Кембридж буолара дуу улахан суолтата суох диэн этиэхпин баҕарабын. Салгыы буллаҕына, холобура биһиги ханнык предметкэ, ханнык кэмҥэ, ханнык кылааска, ханнык чиэппэргэ, ханнык сыананы ылбыппыт улаханнык болҕомтоҕо ылыллыбат. Дипломмут хайдах өҥнөөҕө эмиэ улаханнык болҕомтоҕо ылыллыбат диэн этиэхпин баҕарабын. Онуттан мин бу үөрэх түмүгүттэн үөрэх тэрилтэтигэр диэн эппэппин. Мин уопсайынан холобура бу киһи оскуоланы даҕаны бүтэрэн, орто үөрэҕи, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран, киһи быһыытынан, профессионал быһыытынан ситэн-хотон баран кини ырыынакка кэллэҕинэ, кини бу улахан эйгэҕэ кэллэҕинэ, кини этэргэ диэри профессионал быһыытынан бэйэтин суолун-ииһин тобуларыгар үлэлээн-хамнаан этэргэ диэри бэйэтин миэстэтин булунарыгар уонна холура ырыынак уонна экономика өттүттэн көрөн этэһэтыыбын ону баһаалыста били контекстан ылаҥҥыт тутахтык өйдөөмөн ханааман диэн этиэхпин баҕарабын. Кистэл буолбатах, холура биһиги сорох түгэҥҥэ наһаа элбэҕи билэ-билэ билбэтэҕэ буолабыт, көрө-көрө көрбөтөҕө буолабыт. Этэргэ диэри баҕар бюджетнай тииптээх тэрилтэлэр кыһалҕалара буолуо. Холура билигин ити правительство таһымыгар Уопсайынан Россия таһымыгар төһө бу государственнай үп-харчы, государственная система эффективно үлэлииригэр ити оптимизация диэн ол иһин холобура ити кэпсэтии бар, кистэл буолбатах, үрдээх элбэх үлэһит бар, үрдээх элбэх тэрилтэ бар, хороҕор бэйэ-бэйэбитин хатылаһар, бэйэ-бэйэбитин этэргэ диэри үтүктэр курдукпут. Онон холобура ити государство таһымыгар системалааһын, бэрээдэктээһин, сорох түгэҥҥэ холобура үлэһит таһын ахсаанын ахсатан, хороҕор буллаҕына электроннай эйгэҕэ көһүөххэ сөп, цифровизацияҕа көһүөххэ сөп, уонна холобура сорох үлэһиттэри солбуйуохха сөп диэн. Холобура ити буоллаҕына олох ирдэбилэ диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин конкурентноспособнай буолуу киһи этэргэ диэри үчүгэй профессионал буолара, чаҕылхай профессионал буолара улахан болҕомтоҕо ылыллар диэн этиэхпин баҕарабын. Өссө биирдэ ити дакаастыыбын холобура биһиги хайдах олоҕу олорорбут бэйэбит кыахпытыттан, биһиги оскуолаҕа, детсадка хайдах сылдьыбыппытыттан этэргэ дылы ити фундамент буолан биһиги иитиллэн хайдан тахсабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүн буллана биһиги стадия развития человека диэни кэпсэтиэхпит. Бу буллаҕына киһи уопсайынан хайдах хайдан бэйэтин кыаҕын ылан, бэйэтин сыалын-хоругун ситэн, этэргэ диэри хайдах таһымнаах именно бу таһым диэни болҕомтоҕо ылыахха наада киһи хайдах таһымнаах олоххо олоруон баҕарарый кини этэргэ диэри ол ону билэр буоллаҕына ол ону кини сыаналыыр буоллаҕына этэргэ диэри кэмин куоттарбакка элбэҕи билэн көрөн үөрэнэн сомсон хаалар уонна биллэн турар олоҕор элбэҕи ситиһиэн сөп. Холобура буллаана мин оҕолорго оҕолору кытта дьарыктанарбар дьээбэлэнэн этээччибин игии оннугар оҕолору игиэни туттарыы оннугар оҕолору үс күҥҥэ айылҕаҕа дьамбарыгыахха наада диэн. Дьэ нууччалыы эттэххэ необитаемай этэргэ дылы ойуурга дуу островка диэн илдьэн барыгыахха наада. Бу үс күн дьэ ким тыыннаах хаалбыт, ким күтэрдээн, кустаан, хаастаан, отонноон этэргэ диэри тыыннаах хаалбыт дии этэргэ дылы бэйэтин сатабылынан, бэйэтин үөрүйэҕинэн, билиитин-көрүүтүн сатаан туһанан бу кыһалҕаттан тахсыбыт дьэ олох олорор быраабылла диэн, киэҥ олоххо үктэнэр кыаҕылла диэн мин оннук бырааптааҕым буоллар оннук этэргэ диэри бэчээт туруораммын бу оҕону оскуолаттан таһарыам этэ. Ну, хомойуох иһин холобура система диэн бар, нуттан биллэн турар дьээбэ-дьээбэнэн олорон холобура сүрүн өйдөбүл итиннэ сытар. Холобура биһиги оскуола кэнниттэн олоххо олох олоро үөрэммэтэх дьону. таһаарабыт. Ол онтон биллэн турар улахан кыһалҕа, холобура государствот сайдыбат түгэннэр итинтэн үскүллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Чэ биллэн турар ити наһаа улахан үрдүк этиилэр, олорон холобура хас биирдии киһи бэйэтин олоҕун суолун бэйэтэ аттарынар былаанныыр, онуоха буллаҕына мин сирдьит буоллун диэн, уонна тоҕо биһиги бу үөрэх нөҥүө ситиһэ атыыбытый элбэҕи, бу таблицаҕа наһаа үчүгдүк ырылыччы көстөр, уонна ити компетенция уонна гибкай навык диэммин өссө биирдэ эһиэхэ чүҥэтэн быһаарыахпын баҕарабын. Уровень денег диэн киһи төһө хаччыланыан баҕарара, киһи төһө кыахтаахтык туу, ортотук туу, намыһахтык тыы олоруон баҕарара биллэн турар бэйэтиттэн тутулуктаах. Холобура биһиги кыахпыт суох буоллаҕына, ол ата баҕарбаппыт диэн, ол ата бэйэбит көлөһүн тоҕон этэргэ диэри туруммаппыт, улаханнык дьарыктаммаппыт диэн быһаарыллар эбит. Бу буллаҕына мин бизнес курстан эһиэхэ кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Бу таблица уопсайынан бу компетенция уонна навык диэн теманы үрдээх үчүгдүк арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Эп, оннуттан уровень денег диэн холоро бу хахалы өйдөбүлүн эмиэ иирэ диэн буолбатах. Киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ сааһылаан, аттарынан этэргэ диэри сөпкө салайыахтаах. Хаччы диэн биллэн турар бу оттон условно эттэххэ универсальный обмен диэн нуччалыы баһараллар. Ота биһиги мэнэйдэһэр биһиги холура хаччылаах киһи ол аҥардастыы хытыйа байар диэн буолбатах. Холура киһи хаччылаах киһи, кыахтаах киһи дьоҥҥо даҕаны көмөлөһөр кыаҕа элбиир. Кини бэйэтин кыһалҕатын быһаарбыт буоллаҕына, этэргэ диэри атыттартан даҕаны, государствоттан даҕаны көрдүөбэт буолар. Кини бэйэтэ бэйэтин кыанар. Кыанар киһи этэргэ диэри улахан дьиэ кэргэннээх буолуон сөп. Кыахтаахтык, далааһыннаахтык олоруон сөп. Онон холобура биһиги уопсайынан хаччыга сыһыан, уонна хаччыга толкуй уонна бу хаччыланыы уонна таһымнаахтык олоруу киһи бэйэтэ бэйэтин хайдах сайыннарбытыттан тутулуктаах эбит. Дьэ бу таблицаҕа биһиги көрөбүт, аан бастаан холура биһиги хаччыбыт суох, бастакы этаппыт ноль денег диэн. Онтон буллаҕына дьэ бастакы үктэлбит кэлэр. Бастакы үктэлбит буллаҕына 30 тыһыынча ыйга киһи хайдах 30 тыһыынча хамнастаныан сөбүй диэн сөп. Онно буллаҕына биһиги волябытын сайыннарыахтаахпыт. Биһиги волябытын сайыннардахпытына ыйга 30 тыһыынчаны кыайан аахсар кыахтаахпыт. Аны буллаҕына бу хаччы бу көрдөххө холобура биһиги хаччыны оҥоруохтаахпыт харчыны үбү үлүннэриэхтээхпит. Биһиги холобура зарабатывать, создавать деньги диэни хахалы хаччыны өлөрөр диибит. Хаччыны өлөрөн кэбиһэбит. Хаччы тыын өлөн хаалар улин биһиги өрүү хаччыта хугайыппыт сахалар. Онон буллаҕына тылбыт саппааһыттан хаччыны өлөрөр диэн буолбакка хаччыны оҥорор, үбүлүннэрэр диэни туттуохтаахпыт оччоҕуна биһиэхэ хаччы тыына баар буоллаҕына, кини тыыннаах буоллаҕына хаччыбыт кэлэ туруохтаах. Бастакы кэлбит идэппитим курдук воля диэн. Воля диэн холобура биһиги ходургутук быһаарар буоллахпытына киһи бэйэтин кыанар бэйэтин кыанар уонна бэйэтин этэргэ диэри сатаан салайа үөрэммит буоллаҕына 30 тыһыынчаны өлөрөр кыахтаах диэн. Ол ата бэйэтин эт толкуйунан, бэйэтэ бэйэтин сааһылаан, этэргэ диэри бэйэтин кыаҕын сөптөөх хайысхаҕа туһаайар диэн. Ол ата худургутук эттэххэ дьыбааҥҥа ыһыппакка, ди мээнэни мээрэлээбэккэ ойон турда, аһаата таҥынна уонна үлэлии барда. Билигин холобура мин эдэр уолаттар кытта алтыһабын, холобура грузчиктуур уолаттар, эбэтэр буллаан эти туохха уу доставкатыгар үлэлиир уолаттар биэһинни алтуонча тыһынчаны ыйга аахсабыт дииллэр. Холобура мээнэ ыһыппакка грузчиктан даҕаны доставкаҕа да үлэлээн киһи 5-6 тыһынчаны өлөрүөн сөп. Ол ата биһиги волябыт суох. Холобура буллана бу воляны хайыннары тоҕо бастакы турарын иһиги бу үктэллэри барытын көрдөхпүнэ өйдүөххүт. Биллэн турар 30 тыһыынча биһиги аһалыкпытыгар уонна таҥнарбытыгар эрэ тиийэр кыахтаах. Салгыы буллаҕына иккис үктэлбит биһиэнэ сила диэн ааттанар. Улата буллаҕына киһи кыаҕын манна буллана силабыт үс көрүҥнээх. Бастатан туран буллана биһиги биллэн турар сила человека диэҥҥэ өйдөбүлгэ физическэй силаны көрөбүт. Кини эт хаан өттүнэн сайдыылаах буолуохтаах уонна чөл туруктаах буолуохтаах. Этэргэ диэри күүстээх үлэни кыайарга. Кини кыахтаах буллаҕына икки үлэнэн, үс даҕаны үлэнэн сылдьан, холобура бу ыйга 30 тыһыынча, 300 тыһыынчаны аахсар кыахтаах оннук таһымҥа тахсыытын биһиги ааттыыбыт. Иккиһинэн буллаҕына физическэй сила кэнниттэн духовная сила диэн бар. Улата өй-санаа өттүнэн кини бигэ тирэхтээх буолуохтаах. Кини ытаан-соҥоон хаалбакка, олорон хаалбакка, чугуйан хаалбакка, ытыы сыппакка, этэргэ дылы билигин депрессия диэн ити оҕолор наһаа туттар буоллулар. Дьэ итинник ытаан-соҥоон, ынчыктаан барбакка, этэргэ диэри биһиги бу внутренний, духовнай күүспүт бигэ буолуохтаах тирэхтээх буолуохтаах. Хөп уонна үсүһүнэн буллаана сила мысли диэн, холобура биһиги переноснай көспүт өйдөбүлгэ туттар буоллахпына киһи өй-санаа күүһүнэн этэргэ диэри элбэҕи хитиһиэн оҥоруон сөп. Киһи бэйэтэ бастаан установка быһыытынан, өйүн санаатынан кыайдаҕына бэйэтэ ситиһэр диэн хахалар эмиэ этэллэр диэн. Онон холобура биһиги ити үс өрүт кыаҕы, силаны сайыннарбыт буоллахпытына, ыйга 300 тыһыынчаны кыайан аахсар кыахтаах эбиппит. Чэ баҕар эн үс үлэҕэ ыһыт, баҕар икки үлэҕэ ыһыт, холобура баҕар эн учутал буоллахына бириэмэн ордор буоллаҕына репетиторда, олох кыахтаах буоллахына репетиторскай центрда арый да эбэтэр холобура бэйэн дьоҕурдаах буоллахына туох эрэ тигэҥҥин дуу, астааҥҥын дуу, уһанаҥҥын дуу бэйэн эбии дохуот быһыытынан аахсыаххын сөп диэн. Онон холобура этэргэ диэри ити олоҕурбут үөрүйэхтэртэн тэйэммит арый билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэр гына толкуйу, үөрүйэҕи иҥэриннэхпинэ биһиги ити таһымҥа тахсыахпытын сөп диэн. Бу сила уонна воля диэн бастакы үктэгилгэ тураллара мээнэҕэ буолбатах. Холобура буллана биһиги үөрэх системата атын-атын дойдуларга атын диэн бары билэбит. Холобура буллаҕына Японияҕа, Кореяҕа уонна Кытайга сила уонна воля диэни дисциплина диэҥҥэ тэҥнииллэр. Уонна буллаҕына холобура оҕону бастакы кылааска үөрэнэргэ үөрэтэллэр дисциплинаҕа. Холобура Японияҕа ааны быны үөрэтэргэ үөрэппэттэр. Кинилэр киһи характерын, киһи дисциплинэтин баар оҥорорго уонна киһини бэрээдэктииргэ үөрэтэллэр. Били WhatsApp-ка роликтары көрөр буолуохтааххыт, этэргэ диэри маһынан, палканан охсо-охсо кинилэр дьэ хатан буолалларын, уйан буолалларын дьэ уһаараллар. Кинилэр биир позаҕа олороллоро дуу дии, эбэтэр кинилэр тулуурдаах буолаллара дии, ити стаканы тутан бараннар 15 мүнүүтэ, 30 мүнүүтэ биир позаҕа туруохтаахтар. Да, холобура кинилэр дьэ бу воляны уонна силаны дисциплинаны баар оҥороллор. Онтон дьэ бу киһи бэйэтин кыаммыт киһи, сатаан дисциплинэлэммит киһи этэргэ диэри сатаан үөрэҕи ылынар кыахтаах диэн. А биһиги оҕолорбут этэргэ диэри эл-дэл курдук ким утуйа сытар, ким сүрэҕэлдьээн үөрэнэ кэлбэтэх ди, ким этэргэ диэри хымыйанан үөрэнэр үөрэммитэ буолан көндөй көхсөр олорор. Онон холобура биһиги ити маҕан эппитим курдук биһиги хаарыаннаахы үчүгэй учууталларбыт, хаарыаннаахы үчүгэй үөрэх хаачыстыбата оҕолор кулгаахтарын таһынан бара турар. Онон холобура биһиги бу өттүгэр эмиэ болҕомто ууруохтаахпыт диэн. Салгыы буллаҕына үһүс үктэл потенциал диэн ааттаах. Бу потенциал туһунан биһиги үрдээх элбэҕи кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ хаҥарабыт. Развитие человеческого потенциала диэн киһи ис кыаҕын ди киһи уопсайынан тас кыаҕын, уопсайынан айылҕаттан бэриллибит кыахпытын биһиги лаппа туһаммакка сылдьабыт диэн учуонайдар этэллэр. Биһиги бу потенциал диэни ситэн-хотон баһылаатахпытына биһиги 1 мөлүйүөн доходу аахсыахпытын сөп диэн учуонайдар этэллэр. Кырдьык, мин санаабар бу маннык үлэни-хамнаһы эмиэ оҥоруохха, иһитиэххэ сөп диэн мин көрөбүн. Тоҕо диэтэр потенциал диэҥҥэ үрдээх элбэх өйдөбүл түмүллэ сылдьар. Манна бука бары тимаҕын эппитим курдук навыктар уонна компетенциялар барыта киирэр. Биһиги предметтэринэн билиммит билиибит информация быһыытынан чиҥ билиибит эмиэ киирэр. Маны таһынан киһи характерын бэйэтэ эмиэ чочуйуохтаах. Киһиэхэ үчүгэй өрүттэр бааллар, куһаҕан өрүттэр бааллар. Ону куһаҕан өрүттэрбитин биһиги үчүгэй буоларыгар кыһаллыахтаахпыттан этэргэ диэри киһи ити майгытыттан хаалаан хайдах майгылаахпыт, этэргэ диэри ханнык адьынаттаахпыт эмиэ барыта бу манна киирэр. Холобура киһи характера, киһи личность быһыытынан хайдар этиннэ эмиэ болҕомтоҕо ылыллар. Холобура биһиги табахтыыбыт. Мин олорго этэбин, холобура эн табахтыаххын сөп диэн, табахтыыр буолуоххун эмиэ сөп, ол эрэн эн табахтыырын минус диэн. Да эбэтэр булан эн кулура уруокка хойутуурун, бириэмэни тутуспат буолуун ди үлэҕэр хойутаан кэлин эмиэ минус. Ди эн итинник минустарын төһөнөн элбээн иһэллэр даҕаны эйигин умса тардар өрүттэрин элбэхтэр. Онон кулура бу минустарбыт биһиэхэ плюс буолалларыгар биһиги кыһаллыахтаахпыт. Онон кулура бу ити эппитим дьэ барыта түмүллүүтэ потенциал диэн ааттанар. Бу туһунан сүрдээх элбэх киинэнэр бааллар. Билигин учуонайдар литератураҕа хоруйалларынан киһи 10-15 бырыһыан мэйиитин кыаҕын эрэ туһана сылдьар диэн. Онтон холура биһиги мэйиибит кыаҕын 100% туһанар буоллахпытына, биһиги бириэмэттэн тутулуга суох олорор кыахтаныахпытын сөп. Биһиги илиибит форматын көрүҥүн араастаан уларытыахпытын даҕаны сөп диэн холура этэллэр. Холура эти бу биир холобур этэбин медицинаттан холура ящерица атаҕа эчэйдэҕинэ эбэтэр кулгаа туга кулгааҕа ду кутуруга ду эмтэн түстэҕинэ эмтэрийэн түстэҕинэ кини ону хаттаан үүннэрэн таһар. Ди холура ол оннук способностьтаах. Онтон холура биһиги тарбахпытын быһан кэбистэхпинэ тарбахпыт биллэн турар үүммэт. Онтон биһиги мэйиибит кыаҕын, мэйиибитин сөпкөлүлүттэхпитинэ итинник способнаһа эмиэ иҥэриниэхпитин сөп диэн этэллэр. Холобура, бу туһунан Люси диэн үрдээх үчүгэй киинэ бар. Бу киинэ буллаҕына ити туһунан үрдээх үчүгэйдик тон учуонайдар гипотезалара бар. Ол гипотезаҕа арай маннык буоллуҥ диэн арай холура киһи мэйиитин кыаҕын 30 бырыһыанын, 5 бырыһыанын, 70, 80, 90 бырыһыанын туһанар буоллаҕына, хайдах биһиги олоҕу олоруо түбүтүй диэн үрдээч үрдүк ойуулууллар. Онон холура бу биһиги итэппитим курдук кыахпытын барытын туһанар буоллахпытына биһиги 1 мөлүйүөн доходка тахсыахпытын сөп. Биллэн турар бу бизнес эйгэтигэр, предпринимательство эйгэтигэр ди биһиги холура туох эрэ саҥа проегы оҥорор буоллахпытына патеннаах буоллахпытына биһиги эбэтэр бөдөҥ тэрилтэҕэ таһымнаах үлэһит буоллахпытына биир ыйга 1 мөлүйүөн доходу аахсар кыахтаахпытын бу этэргэ диэри киһи ну, ресурсатын ааҕаннар маннык хоруйан таһаараллар. Салгыы буоллана талаан диэн үктэл кэлэр, бэйэс үктэл. Бу үктэлгэ буоллана биһиги ыйга 10 мөлүйүөн хаччыны аахсыахпытын сөп. Үрдээх интэриэһинэй, онно холобура мин лекцияҕа кэпсээтэхпинэ маннык таһымҥа, маннык үпкэ-харчыга, хамнаска биһи хаһан даҕаны тахсыбаппыт диэн этэллэр. Ону буллаҕына билигин бары билэҕит Российскай Федерацияҕа одаренные талантливые дети диэн федеральный программа үлэлиир. Хас биирдии оҕо талааннаах буолуохтаах диэн, хас биирдии оҕо потенциалын биһиги арыйыахтаахпыт диэн маныаха ити федеральный стандартка этиллэр холура ити хас биирдии оҕо кыаҕыттан, таһымыттан, айылгытыттан көрөммүт биһиги индивидуальный маршрут, индивидуальная траектория развития диэн. Вот индивидуальный биһиги ньымалары, албастары, подходтары тобуламмыт биһиги бу оҕо сайдыытын хааччыйыахтаахпыт диэн. Онон холобура бу эйгэҕэ биһиги оҕону хайдах арыйабытый диэҥҥэ эмиэ толкуйдуохтаахпыт. Холобур буллаҕына мин эһиэхэ бу досуккутугар бириэмэ баар буллаҕына киинэлэри көрө эмиэ үөрэниэххитин сөп. Французтар устубут наһаа үчүгэй Харисты диэн киинэ бар. Художественнай киинэ YouTube хитимҥэ, интернет хитимигэр бар. Бу хор ырыаһыттарын туһунан манна ыарахан иитиилээх оҕолор интернеттэрэ ойууланар. Маныаха биир наһаа үчүгэй көрүүлээх, наһаа үчүгэй толкуйдаах, төһө даҕаны бэйэтэ улахан музыкант буолбатар, үрдээх айылҕалаах уонна үрдээх үчүгэй педагог, учуутал быһыытынан качестволаах киһи бу интернеккэ үлэли кэлэр. Дьэ бу кэлэн кини буллаҕына бу интернет интернеккэ оҕолорго хаайыга курдук сыһаннаһаллар. Аһаталлар, били буоллун хааллын диэбит курдук үөрэтэллэр. Ону ким өйдүүр өйдүүр, ким ылыммат ылыммат, ким бэрээдэгэр мөлтөх, ким забастовкалыыр бэйэтин куһаҕан өрүттэрин көрдөрөр дьону накаастыыллар. Этэргэ дылы дьиикэй соҕус хартыына ойууланар. Дьэ манна бу учуутал кэлэн оскуолаҕа сыһыаны, үөрэххэ сыһыаны, искусствоҕа сыһыаны, бэйэ-бэйэҕэ сыһыаны кэлэн уларытар. Бу учуутал кэнниттэн бүттүүн бу оҕолор Бука бары уларыйаллар өйдүүн ханаалыын, оскуола иһигэр контингент диэн ааттанар бу атмосфера бу толоруйар. Учуталлар учуталларга сыһыаннара, директор оҕолорго сыһыана уларыйар. Биллэн турар бу биир таһымтан атын таһымга тахсар кыахтанар бу оскуола. Эбэтэр буллана холура өссө биир холобур бу манна майгынныыр эмиэ киинэ бар. Индийскэй киинэ мин урут индийскэй киинэ барыта ырыа уонна үҥкүү солуута оһох хамнаныы курдук диэн өйдөөччүмүн оннук буолбатах художественнай наһаа үчүгэй кинилэр эмиэ устар кыахтаахтар эбит. Манна буоллаҕына «Звездочки на земле» диэн киинэ бар. Бу киинэни эмиэ бириэмэлээх буоллахына көрүөххүтүн сөп. Бу киинэ эмиэ YouTube каналга бар. Манна буллаҕына музыка учуутала оскуолаҕа кэлэн эмиэ оҕолору уларытар дьикти алыптааҕын туһунан ойууланар. Дьэ манна эппитим курдук индивидуальный маршрут диэн үрдээх үчүгэйдик ойууланар. Биир үөрэҕи уопсай били көннөрү дьон хараҕынан көрдөҕүнэ үөрэҕи ылыммат оҕо баар уонна кинини акаары дии саныыллар уонна төрөппүттэрэ даҕаны учууталлара даҕаны бу оҕо акаары аҥардаах диэннэр ол оннук сыһыан үөскүүр уонна бу оҕону этэргэ диэри үөрэхтэригэр мөлтөх уонна тон ситиспэт оҕолору ситиһиннэрэр оскуолаҕа туһаайаллар атаараллар. Ол онно дьэ бу музыка уруһуй учуутала боҕо хайдах толкуйдуур кини олоҕу ылынар, үөрэҕи ылынар айылгытын уратытын таба таайан киниэхэ туспа ньымаларынан атын үлэ көрүҥүнэн, атын толкуй көрүҥүнэн дьэ оҕону көннөрү оҕолору кытта, атын оҕолору кытта ситиһэр таһымҥа таһаарар. Дьэ манна педагог кыаҕа, технология методика дьэ алыба диэн хайдах курдук биһиги киһини уларытан, киһини оҕо сүрэҕэр сөҥөн киирэн, дьайан киирэн бу оҕо кыаҕын арыйарбыт дьэ манна үрдээх үчүгэйдик ойууланар. Онон холобура киһи эдэр учууталлар механабар бу кинини көрдөххүтүнэ учуутал айылҕатын, айылгытын, учуутал тоҕо учуутал диэн ааттанарын билиэххит диэммин мин саныыбын онон холура бу кинини көрөн баран кырдьык киһи ойон туран учууталлыы барыан баҕарар уонна кырдьык маннык педагогикаҕа бу ньымалар диэн технологиялар бааллар албастар бааллар диэн хатабыллар бааллар диэн киһи итэҕэйэр уонна бу хайысхаҕа киһи хайдыан баҕарар. Титэппитим курдук ити хас биирдии оҕону талааннаах буоларга туһаайыы, кыһаллыы хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Ол эрэн биллэн турар айылҕа хокуонун кэспэккин, бука бары талааннаах буолан, бука бары 10 мөлүйүөн хамнастаах буолан тахсабыт диэн буолбатах. Ол эрэн холура биһиги ханнык даҕаны таһымҥа аһыртарбыт, холура бу талаанын эмиэ бэйэтэ уровеннардаах диэн этиэхпин баҕарабын. Кылаас таһымыгар звезда оҕолор бааллар дии. Нэһилиэккэ биллэр аатырар, хураҕырар дьоннор бааллар дии. Улуус таһымыгар биллэр-көстөр киһи буолуохха сөп. Республика таһымыгар талааннаах буолуохха сөп. Онтон республика таһымыгар талааннаахтарын Россия аан дойду таһымыгар талааннаахтар ахсааннарыгар кииримиэхтэрин сөп. Онон холобура талаан диэн толкуй, талаан диэн холобура өйдөбүлүн арый уратылардаах диэн этиэхпин баарабын. Бу 10 мөлүйүөн холобура хамнаһы аахсарбытыгар дьэ хайдах үлэлиэхтээхпитий, хайдах олоруохтаахпытый диэн кырдьык толкуйдуубут. Ону буллаҕына биири бэлиэтиэхпин баарабын. Холобура, холобур быһыытынан ылан көрдөххө, ити билигин оҕолорго ордук сураҕырар ырыаһыт бар. Бастаан эһиэхэ холобура аҕа аастаах дьон өйдүүрүгэр табыгастаах буоллун диэн холобура София Михайловна Ротаруны ылан көрүөххэ. София Ротару диэн Сэбиэскэй Союзка биллэр народный артыыска бар. Кини Молдова уонна Украина народный артыыската. Кини биир киэһигэр биир концертная программата 7 мөлүйүөн. 7 мөлүйүөн. Биир киэһэ 3 чаастааҕы программаны көрдөрөрө 7 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Эбэтэр буоллаҕына холобура биһиги ылан көрүөххэйин ити былырыын Саҥа дьыл кэмигэр бу сыл Саҥа дьыл каникулугар Леонид Якубович кэлэн розыгрыш оҥорбута телеформатынан кини буллаҕына бу үлэтин түмүгэр 3,5 мөлүйүөнү ылан барбыта. Холобура кини 2 час 2,5 3 час кэриҥэ прямой эфиргэ үлэлээбитэ 3 мөлүйүөн 3,5 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Эбэтэр буллаҕына бу аҕыйах хонуктааҕыта этэргэ диэри бу кулун тутар ыйга биһиэхэ Елена Темникова диэн эмиэ Россияҕа биллэр эстрада сулуһа кэлэн барбыта. Кини 2,5 мөлүйүөҥҥэ кэлэн үлэлээн барда. Биир күн кэлэн 2 чаастаах шоу программата 2 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Эбэтэр ити эдэр көлүөнэ билигин сүгүрүйэр таптыыр тоҕотун билбэтим, холобура таптыыр ырыаһыта Лабада эбэтэр буллаҕына ди Лабада холобура үрүллүбүт уостаах прозрачный юбкалаах тетя да биһи билэрбитинэн холобура кини биир кэнсиэрэ 10 мөлүйүөн туохтаах сыаналаах. Онон холобура хака иһэригэр ити сулуһу ыҥырар буоллаххына, эн 10 мөлүйүөнү төлүүр буоллаххына ыҥыраҕын. Онон холобура этэргэ диэри талаан диэҥҥэ эмиэ киһи мөккүһүөн сөп, Лабада ордук талааннаахтуу или Сафир Атар ордук талааннаахтуу диэн. Онон талаан диэҥҥэ биллэн турар эн бу айылҕа биэрбит уһулуччу хатыырын эрэ диэн буолбакка, талаан диэн түмүлүүлээх өйдөбүл. Эн холобура хаччыгынан даҕаны ситиһиэххин сөп, билсиигинэн даҕаны ситиһиэххин сөп. Билигин холура личный бренд диэн бар, продвижение диэн бар, холура эйигин өйүүр дьоннорун, эйигин рекламалыыр дьоннорун, эйигин өрөнньөр дьоннордоох буоллахына биллэн турар, кыра даҕаны талааннаах ки улахан талаан курдук ойууланан хитэн-хотон тахсыан сөп. Онон холура билсиини көрсүүнү даҕаны хитиһэр диэн, хаччылаах да буолуу диэн эмиэ талаан. Онон холура киһи билигин билигин үгүс киһи холура телевизорга сытан эрэн критикэлииллэр, онон холура те баайдар хаччыларынан барытын атылаһан ылбыттар диэн. Онон кинилэр баай буолалларыгар эмиэ үлэлээн кинилэр талааннарынан ол хаччыны иһитистэхтэрэ дии. Онон холура эмиэ барытын үйэттэн итинник этээһин диэн буолбакка талаан диэн өссө билэтэбин бу түмүллүүлээх өйдөбүл. Киһи үлэлээн элбэҕи ситиһэн, ити курдук навыктар, гибкай навыктар, компетенциялар, киһи характера, тус опыта, кини айар талаана тугу оҥорбута, этэргэ дылы түмүллэн бу талаан диэн өйдөбүлгэ тахсар. Аны буллана билигин норуокка биһиги этэбит хаарыан талаан биһирэммэккэ хаалла диэн, хаарыан талаан хаалла диэн. Дьэ бааллар дьохулара талааннарын таба тайамматахтар, талааннарын бэйэлэрин тустарыгар кэмнэрин куоттарбыт дьоннор диэн ди. Олора биһиги ити туһунан элбэхтэ кэпсиибит. Дьэ хаарыан талаан хаалла диэн биһиги абатыйар түгэммит элбэх. Ну, хака иһэригэр даҕаны оннуктар элбэхтэр. А ол дьоммут этэргэ диэри хатаан коллектив көрүлээбэт буолуох буолаллар. Эбэтэр дьэ майгылара куһаҕан буолар. Иһэн аһаан кэбиспит буолуохтарын сөп. Бэйэлэрин эмоцияларын кыайа туттуммат буолуохтарын сөп. Дьону кытта хатаан биир тылга киирбэт буолуохтарын сөп. Ол дьоннор бэйэлэрин кэмнэригэр бу эппит воляларын, силаларын, потенциалларын сатаан арыйбатахтар. Бэйэлэрин кэмнэригэр бу ступенькалары уһаарыллыы, уһуйуллуу, этэргэ дылы сайдыы суолунан этэргэ диэри бу үктэллэри баһылаабатахтар, онно иҥэриммэтэхтэр. Нууччалыы эттэххэ, одно другое усиливает. Хас биирдии үктэли эн көтүппэккэҕин барытын бу дабайдахына биирдэ эн бу талаан таһымыгар тахсаҕын. Онон холура бу биһиги эппитим курдук холура оҕону үөрэтэрбитигэр, профессионалы иитэрбитигэр хайаан даҕаны киһи аан бастаан волятын, силатын, потенциалын, талаанын этэргэ диэри сааһыттан көрөн, киһи ситиититтэн көрөн бу маннык айылҕа хокуонунан хайдан хитиэхтээх. Ол иһин холура ити көрөҕүт, холура ити харахха быраҕаллар Япония буоллун, Корея буоллун, да Кытай буоллун, тоҕо кинилэр дисциплинэлээхтэр, бары биир киһи курдук үҥкүүлүүллэр, бары биир киһи курдук зарядкалылар. Ити биллэн турар барыта воляны уонна силаны сайыннарыы ньымалара дисциплина быһыытынан кинилэр ону ситиһэллэр. Онон буллаҕына бу маннык буолуохпутун сөп диэн холура бу этэллэр. Ол иһин холура ити федеральная программа бар, талантливые одаренные дети диэн. Онтон бу талант таһынан талантан салгыы биһиэхэ зона предназначения диэн бар. Бу буллаҕына бүтэр уһуга уһуох, ол ата бүтүн эпоханы оҥорбут дьоннор, мировой цивилизацияҕа сатаан сабыдыаллыыр дьоннор, этэргэ диэри туох эрэ бүтүн цивилизацияны олохтообут дьоннор манна киирэллэр. Холобура буллана биһиги бары билэбит Стив Джобс, например, да, холобура Apple компанияны айбыт аҕата. Холура кини үрдээх бай дьоннор манна киирэллэр. Эбэтэр Билл Гейтс, например, Microsoft компанияны төрүттээбит киһи да. Холура Илон Маск, например, Ричард Брэнсон, например, да, холура тинни курдук үрдээх улахан мировой цивилизацияға, мировой эпохаға жайар дьоннор бу манна киирэллэр диэн этиэхпин баарам. Олоҕу уларытар дьоннор. Олох таһымын уларытар дьоннор бу манна киирэллэр. Кинилэр биллэн турар бэйэлэрин айылҕаларынан, бэйэлэрин кыахтарынан бу бүтүн отрасльга, бүтүн кэмҥэ, кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэр дьоннор диэн көрөллөр. Онтон биллэн турар бу киһи төһө хаччыланарыттан, төһө ханнык таһымҥа сылдьарыттан олоҕун истиилэ эмиэ уларыйар. Холобура, 30 000 хамнастаах киһи кини аһылыгын уонна таҥаһын эрэ кыайан көрүнэр кыахтаах. 300 000 хамнастаах киһи биллэн турар кини бу олох олох амтанын тэн билиэн сөп. Дэ үчүгэй таҥаһы таннар, үчүгэй аһы аһыыр, мунньунан баҕар дьыалынан сөп. Бу хас Хыл аҥардаах хамнаһынан үчүгэй массыына ылынан сөп мунньунан диэ. Онтон 1 мөлүйүөн доходтаах киһи, биир ыйга 1 мөлүйүөн доходтаах киһи биллэн турар кини бэйэтин кыаҕын, бэйэтин талаанын, бэйэтин способнаһын, дьоҕурун арыйарга болҕомтотун туһаайан сөп. Ханна эрэ дьэ аан дойдуну кэрийиэн сөп, ханнык эрэ дьэ ааттаах-суоллаах маастардарга баран үөрэниэн сөп. Саҥаны кэрэхсиэн, саҥаны айыан сөп, саҥа бизнес көрүҥнэрин баһылыан сөп. Ди биллэн турар кини сайдыы суолун тэлэр кыахтаах. Онтон 10 мөлүйүөн доходтаах киһи биллэн турар туох эрэ саҥаны айар, саҥаны тобулар кыахтанар. Кини этэргэ диэри туох эрэ билиҥҥи кэмҥэ муотунайы, туох эрэ көдьүүстээҕи, наадалааҕы оҥорбут дьоннор бу 10 миллион доходаах сыахтарын сөп диэн. Онуттан эппитим курдук зона предназначения диэн бу балысхан үптээх муҥутуур чыпчаалга сылдьар дьоннор бу туохха таһымҥа тахсаллар уонна бу таһым этэргэ диэри тохтооботунан холобура өссө биирдэ эппитим курдук бу лестницаҕа бу үктэллэргэ биһиэхэ ханнык үрдүк үрэххэ үөрэниэхтээхпит ханнык сыананын например те ити черчениеҕа дуу физикаҕа дуу геометрияҕа дуу ханнык оценканан үөрэммиппит манна көстүбэт. Бу киһи хаачыстыбата, киһи характера, киһи айылҕаттан бэриллибит кыаҕын, сатабылын, дьоҕурун хайдах сайыннарынан киһи буолан хитэн тахсыыта ордук болҕомтоҕо ылылларын биһиги манна көрөбүт. Этэргэ диирик манна эбэһээт кыһыл диплом ыллахына эн 10 мөлүйүөн хамнастаах буолаҕын диэн буолбатах. Онон холура төрөппүттэр мен санаабар маны өйдүөхтэрин наада уонна обургу оҕолор эмиэ бэйэлэрэ осознанно өйдөөннөр үөрэххэ сыһыаннара уларыйарыгар биһиги кыһаллыахтаахпыт. Мин дьээбэ быһыытынан холура этэбин оҕо ханнык үөрэх таһымын бүтэрэриттэн холура дьаһалаҕа аһарыттан дьаһаланы бүтэрдэҕинэ справка ылаллар свидетельство дьаһаланы бүтэрдэ диэн детсады бүтэрдэ диэн начальнай школаны бүтэрдэ диэн 9 класстаах сүрүн үөрэҕи бүтэрдэ диэн 11 класстаах уопсай үөрэҕи бүтэрдэ диэн эбэтэр орто үрдүк үөрэҕи бүтэрдэҕинэ диплом ылар ол ону кытта биһиги государствоттан төһө үбү бараабытын туоһулуур чек охсон биэриэххэ наада дии саныыбын Билин холобура холобур быһыытынан эттэххэ биһи рестораҥҥа барарбытыгар ресторан хыанатын көрөбүт дии. Наһаа ыарахан буллана бир рестораҥҥа сылдьыбаппыт. Биһи көрөбүт дьэ удамыр хоҕус сыанаҕа минньигэстик тотоойутук аһыыр сиргэ барабыт. Ол курдук холобура үөрэх хаачыстыбатын холобура аттестакка кыбытан чек туттарыахха наада. Эн государствоттан баччы тыһыынчаны, баччы мөлүйүөнү ороскуоттаатыҥ диэн. Эн үөрэхтээх киһи буоларгар, эн дьоһун киһи буоларгар государствоттан баччы үбү биһиги бараатыбыт диэн. Онон холура бар да бар буолуохтааҕын курдук ылынабыт, босхо да босхо диэн, на самом-то деле босхо туохтааны оһуох, бу үбү хаччыны бартын биһиги государствобыт тулуйан олорор. Дьонно эн бу бараммыт ороскуокка, бу бараммыт харчыга дьүөрэлэһэр тэҥҥэ турар билиини ыллыҥ дуо диэн ыйытыахпын баҕарам. Холобура эн 11 кылааһы бүтэрдиҥ, чэ эн бу бачча мөлүйүөн хаччыны ороскуоттаатын. Эн бу 11 сыл билигин детсаппыт эмиэ начальная ступень образования диэн ааттанар. Билигин биһиги дойдубут президенэ Путин үс ыйыттан дьаһалалары хааччыйыахха диэн үссэтэн турар. Аҕыйах ылынан үс ыйыттан хаалаан дьаһалалар бары хааччыллыахпыт. Онон холобура ити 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 15 сыл, 16 сыл 17-18 сыл тухары биһиги бу дьэ үөрэх эйгэтигэр, үөрэх систематыгар, үөрэх тэрилтэлэригэр кэлэн бараммыт, дьэ ол бараабыт үппүтүгэр биһиги ылыммыт, билбит, иҥэриммит билиибит тэҥнэһэр дуу диэн ыйытыахпын баҕарам. Онон холура оҕолорго ити төрөппүттэр, оҕолор ити возможноһы бу босхо бериллэр, босхо диэн буолда государство тэрийэр возможноһын этэргэ диэри хас биирдии мүнүүтэтин, бириэмэтин хөпкө өйдөөммүт, ылынаммыт муҥутуу хайдыы уолугар таххарга туһаныахтаахпыт. Дьэ бу, дьэ бу оҕоҕо өйдөтөн, оҕо өйдөөтөҕүнэ, оҕо бэйэтэ наадатын биллэҕинэ, олоххо даҕаны, үөрэххэ даҕаны сыһыан арый уларыйыа диэн биһиги саныыбыт. Онон холобура бу таблицаны бэйэҕитигэр уруһуйдаан, онно холобура киһи уруһуйдуу олорон элбэҕи анаарар, онно толкуйдуур буолар диэн, онуттан түмүккэ ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Холобура, киһи кыылтан туох сүрүн уратылааҕый диэн. Холобура, саамай чыҥха биллэр-көстөр улахан уратыта тугуй диэн, онуттан оҕолор даҕаны учууталлар да үксүгэр разум диэччилэр, ону холобура эбисийээнэ хорох көрүҥэр эбэтэр дельфиннэр хорох көрүҥнэригэр разум эмиэ хайдыбыт дииллэр да, онон холобура туох хаамай хүрүн уратылаахпытый диэҥҥэ биһиги эппиэттии үөрэниэхтээхпит. Онуттан сүрүн бастакы уратыбыт диэн киһи кыылтан уратыта диэн кыыл киһи диэн өттүн иһин биир туох животное биир көрүҥэ буоллаҕа дии онно буллаҕына сүрүн уратыбыт диэн биһиги бэйэбит баҕабытынан тугу эрэ оҥорор айар тутар кыахтаахпыт этэргэ дылы илиибититтэн атахпытыттан бу хаҥарар дьоҕурбутуттан саҕалаан биһиги тугу эрэ баар оҥорор айар уонна бэйэбит баҕабытынан тугу эрэ итиһэр кыахтаахпыт диэн. Онон буллаана холура мин бу үрдүкү кылаас оҕолорун кытта үлэлиирбэр куруук бэлиэтиибин холура эһиги кыыл таһымыгар сылдьаҕытту эбэтэр киһи быһыытынан хитэн-хотон толору өйдөбүлгэ эппиэттэһэр дьон буоллугут дуу диэн. Ол иһин холура биһиги ити проектирование диэн уонна бырайыактааһын диэн ити технологияны күүскэ киллэрэбит. Холура тохсус класстан саҕалаан чэти өссө бэһис даҕаны класстан саҕалаан биһиги лоскуй-лоскуй сүрүн үөрүйэхтэри биэрэ сатыыбыт. Тохсус класска оҕо тутан олорор бэйэтэ проектаах буолуохтаах. Туох эрэ саҥа идеялаах, көрүүлээх, бэйэтэ тугу эрэ быһаарар суоллары тобулбут буолуохтаах. Дьэ, наука даҕаны таһымыгар буоллун дии, спорт даҕаны өттүгэр эбэтэр айар да дьоҕурга кини туох эрэ ситиһиилэрдээх, бэйэтэ киһи быһыытынан бу көрүүлэрдээх уонна личный опыт диэн ити хахалы тылбаастыһатыбын, ол иһин кыратык толкуйдуубун. Личный опыт диэни мунньуммут буолуохтаах. Уонна туох эрэ проегы тутан олорор буоллаҕына киһи киһи диэн ааттанар. Онтон проега туох эрэ саҥаны айыыта суох буоллаҕына, биллэн турар, кыыл таһымыгар хаалан хаалбыппыт диэн биһиги тон судургутук өйдүөхпүтүн сөп. Онон кыыл таһымыгар хаалбат туһугар толкуйдуоххайын, туох эрэ саҥаны баар оҥоруоххайын уонна оннук толкуй көрүҥүн күннээҕи олохпутугар уонна үөрэх систематыгар ирдэбил быһыытынан киллэриэххэйин диэн ыҥырабын.